اندیشمندان تاثیرگذار غربی بر جهان اسلام شروع می‌کنیم. من پیش از شروع بحث این نکته رو خدمت عزیزان عرض کنم. ما یک جلسه امروز با رئیس دانشگاه داریم ساعت 11. بنابراین چند دقیقه زودتر بحث امروز تمام میشه، به پایان میرسه. انشالله ما در جلسات بعد این رو انشالله جبران خواهیم کرد. خب اما بحث ما، ببینید ما طبق برنامه ریزی که داشتیم ابتدا دورنمایی از تحولات فکری جهان غرب به دست دادیم، بعد گفتیم که اندیشمندان اسلامی متأثر از تفکر غربی در دو قسمت قابل بررسی است، یکی اندیشمندان ایرانی و دیگری اندیشمندان جهان غرب عرب اسلامی که مانند عربستان، مصر، الجزایر، تونس، مراکش، شبه قاره و سایر مناطق ما انشالله خواهیم پرداخت. ابتدا از اندیشمندان معاصر ایرانی شروع کردیم و به تفکرات آقای دکتر شریعتی پرداختیم. در این جلسه می‌خوایم قدری عمیق‌تر با افکار آقای شریعتی آشنا بشیم. گفتیم که آقای شریعتی به فرانسه سفر کرد و در فرانسه به مطالعه و تحصیل در زمینه تاریخ تمدن پرداخت. هنگامی که آقای شریعتی در پاریس بود، از جلسات گفتگوهای آقای ژان پل سارتر استفاده کرد. الان میخوایم یه اشاره‌ای به تاثیرپذیری شریعتی از ژان پل سارتر داشته باشیم. اما ژان پل سارتر kis? Pertama-tama sebelum memulai pelajaran ini saya ingin menyampaikan bahwa insya Allah nanti jam 11 waktu Iran saya ada pertemuan dengan salah seorang pejabat tinggi di Iran. Jadi lebih cepat saya akan menyelesaikan pertemuan kali ini. Mungkin beberapa menit lebih cepat dan insya Allah kita akan rapel ya pada kesempatan-kesempatan yang akan datang. Berkenaan dengan pembahasan kita adalah seputar tokoh-tokoh di dunia Islam yang memiliki yang terpengaruh oleh pemikiran dari pemikir-pemikir Barat. Kita sudah sampaikan bahwa insya Allah dalam pembahasan ini tokoh-tokoh dunia Islam yang akan kita bahas adalah meliputi tokoh-tokoh pemikir kontemporer yang berkewarganegaraan Iran, kemudian juga yang berkewarganegaraan di negara-negara Arab, Timur Tengah seperti dari Mesir, Aljazair, dan yang lainnya. Dan mungkin juga negara-negara yang lain. Kita sudah memulai pertemuan yang lalu dengan membahas Dr. Ali Syariati, ini salah satu pemikir kontemporer Iran yang terpengaruh oleh pemikir-pemikir dari Barat. Kita katakan bahwa Dr. Syariati pernah mengenyam pendidikan di Paris, di Prancis. Dan di sana beliau mengambil studi jurusan bidang sejarah peradaban. Dan selama berada di Prancis itu, Dr. Syariati seringkali mengikuti kuliah-kuliah dan pembahasan-pembahasan yang disampaikan oleh Jean Paul Sartre. Siapakah Jean Paul Sartre ini? Kita akan bahas. آقای ژان پل سارتر ابتدا در هنگامی که یک دانشجو بود در دانشگاه پاریس تحت تأثیر افکار کمونیست قرار گرفت و این تأثیر پذیری از کمونیسم تا سالها در آقای سارتر وجود داشت. سپس به مطالعه کتاب‌های فلسفی پرداخت و با دیدگاه اگزیستانسیالیسم آشنا شد. در ادامه به آلمان مسافرت کرد و در سفری که به آلمان داشت با دیدگاه‌های آقای مارتین هایدگر آشنا شد و بعد از مارتین هایدگر و پس از برگشت از آلمان سعی کرد در آثار خودش نگاه پدیدار شناختی هایدگری رو ترویج کنه. او
آثار مختلفی از خود به جای گذاشت. عمده این آثار در قالب داستان و رمان بود، مانند رمان تهوع. هرچند برخی آثار فلسفی هم منتشر کرد، مانند کتاب هستی و نیستی. آقای سارت در آثار خودش به چند مقوله بسیار توجه دارد. نخست مسئله انسان و موضوع انسانی. او معتقد است که متفکران پیشین عمدتاً وقت خود را صرف بررسی پدیده‌های جهان کرده اند، بدون اینکه به موضوع اصلی که همان انسان باشد توجه جدی داشته باشد. بنابراین ما باید به مسئله انسان بپردازیم. علاوه بر این، آن دسته از متفکرینی که در گذشته به موضوع انسان پرداخته اند، انسان را خلاصه کرده اند در آراء و دیدگاه ها و معرفت ها و به ابعاد احساسی و عاطفی انسان ها توجه جدی نداشتند. انسان ها فقط آگاهی نیستند، آنها در کنار آگاهی احساساتی مانند امید، ترس، محبت، عشق، نفرت هم دارند و باید در آثار فیلسوفان به این مسائل هم توجه شود. Jean Paul Sartre ketika masih duduk di bangku kuliah dan pada masa dia sebagai mahasiswa banyak sekali terpengaruh oleh pemikiran komunisme. Selanjutnya pada tahap berikutnya, pada masa berikutnya, dia mulai cenderung untuk menggeluti filsafat dan pemikiran-pemikiran, termasuk diantaranya pemikiran eksistensialisme. Setelah itu dia melanjutkan pengembaraan keilmuannya sampai pergi ke Jerman, dan di sana dia banyak sekali berkenalan dengan pemikiran-pemikiran dari Martin Heidegger. Setelah kembali dari Jerman, Jean Paul Sartre dalam karya-karya yang ditulisnya banyak sekali menukil dan menyebarluaskan pemikiran-pemikiran Heidegger. Salah satu bentuk penulisan yang dilakukan oleh Jean Paul Sartre adalah dalam bentuk roman, walaupun tidak dipungkiri pula masih ada karya-karyanya yang ditulis berkenaan dengan filsafat. Ada beberapa tema yang menjadi fokus pembahasan dalam karya-karya Jean Paul Sartre, diantaranya adalah mengenai masalah manusia dan hal-hal yang berhubungan dengan manusia. Menurut dia bahwa para pemikir dan filosof di zaman-zaman terdahulu lebih banyak berpikir dan merenungkan mengenai fenomena-fenomena yang terjadi di alam, atau memikirkan tentang asal-usul alam untuk mengenal alam yang ada. Mereka tidak memiliki perhatian yang cukup kepada masalah manusia dan apa-apa yang berhubungan dengan manusia. Memang tidak dipungkiri bahwa ada pemikir-pemikir dan filosof-filosof kuno yang berbicara soal manusia, tetapi umumnya mereka hanya berbicara dan membahas mengenai pemikiran-pemikiran dan pengetahuan-pengetahuan manusia. Tidak membahas atau sedikit sekali mereka memiliki perhatian terhadap pembahasan mengenai sisi emosi.
dan آقای سارت perasaan, afeksi yang dimiliki oleh manusia. Padahal menurutnya bahwa manusia itu selain memiliki pengetahuan, selain memiliki wawasan dan kemampuan untuk berpikir, manusia juga memiliki rasa cinta, rasa benci, rasa takut, yang mana ini rasa optimisme, yang mana ini semua adalah sebuah medan besar yang layak untuk dikaji. آقای سارت معتقد است که ما باید نگاهی انتقادی به اندیشه فیلسوفان گذشته داشته باشیم. او در پایان دوره معرفت زندگی می کرد، آنگونه که ادوار تفکر غربی را ذکر کردیم. بنابراین در دوره معرفت عده‌ای از متفکران تجربه گرا بودند و عده‌ای حسگرا. او معتقد است که تجربه گرایان به یقین دست پیدا نمی کردند و عقل گرایان انسان را فقط و فقط محکوم قوانین کلی و ضروری حاکم بر جهان می کردند. گویی یک رابطه ضروری علت و معلول بر جهان حاکم است و همه انسان ها مقهور و تحت سیطره این قوانین هستند. آقای سارت گفت خیر، انسان ها آزادند. این گونه نیست که قوانین کلی اراده انسان ها را از بین ببرد. انسان ها هویت خودشان را خودشان و با اراده خودشان می سازند. اگر در جامعه بخواهیم اسیر نگاه دیگران شویم و شخصیت خود را تحت تأثیر انتظارات دیگران ترسیم کنیم، دچار الیناسیونیسم یا از خود بیگانگی خواهیم شد. الیناسیونیسم یا همان از خود بیگانگی مطرود است. بله. خیلی طولانی میتونیم ترجمه کنیم. چشم در اگر خدمت. جمله به جمله باشه من چشم. بله بفرمایید. چون موندم از توضیحات شما میشه دوباره بفرمایید بخشی رو. بله. آقای سارت معتقد بود که ما باید نسبت به اندیشه های فلسفی نگاه انتقادی داشته باشیم. Sartre meyakini bahwa kita mesti memiliki pandangan yang kritis terhadap hasil pemikiran filsafat para pendahulu kita. متفکران قبلی معتقد بودند که انسان‌ها تحت سیطره قوانین ضروری مثل قانون علیت هستند. Para pemikir yang terdahulu meyakini bahwa manusia itu dia berada pada kondisi bahwa dia harus mengikuti serangkaian hukum, termasuk diantaranya hukum kausalitas. اما سارت معتقد است هیچ عاملی اراده انسانها را محدود نمی کند. بنابراین قوانین فلسفی هم نمی تواند اراده انسان را محدود کند. Sartre meyakini sebaliknya bahwa manusia itu memiliki sebuah tekad dan kemauan yang tidak bisa dibatasi oleh hukum-hukum filsafat. Manusia memiliki kemampuan, memiliki kemauan yang unggul di atas semuanya.
آقای سارتر در پاسخ به این سوال که انسان چیست پاسخ می‌دهد انسان عبارت است از مجموعه افعالی که خود او با اراده خودش انجام می‌دهد. Ketika ditanya mengenai apa pandanganmu tentang manusia atau apakah manusia itu, Sartre menjawab bahwa manusia merupakan kumpulan dari perbuatan-perbuatan dirinya yang dilakukan berdasarkan kehendak dan kemauannya. بنابراین اگر فیلسوفان قبلی انسان را به عنوان حیوان ناطق معرفی می کنند و برای انسان ذاتیاتی در نظر می گیرند که افراد نمی توانند آن ذاتیات را کنار بگذارند، سارتر معتقد است این سخنان اشتباه است و انسانها آزادی کامل دارند. Terkait pandangan para pemikir dan filosof-filosof terdahulu yang mengatakan bahwa manusia adalah hayawanun natiq, yakni makhluk yang berpikir, lalu kemudian untuk manusia mereka meyakini bahwa manusia itu memiliki apa yang disebut dengan esensi pada dirinya yang tidak bisa terlepas dari dirinya. Sartre meyakini bahwasanya manusia adalah Sartre mengatakan bahwa manusia lebih daripada itu. Dia bisa menentukan dirinya sendiri dan tidak bisa ditundukkan oleh aturan-aturan seperti itu. تأکید سارتر بر آزادی چنان بود که او حتی حاضر شد دین و اخلاق را نفی کند، زیرا دین و اخلاق قوانینی را به انسانها دیکته می کنند. Ya, Sartre meyakini bahwa manusia itu memiliki kebebasan. Dia unggul di atas semuanya dan memiliki kebebasan. Sehingga untuk bahkan Sartre untuk membela pandangannya ini dan mempertahankan pandangannya ini, dia rela untuk melepaskan agama dan akhlak, karena menurutnya bahwa agama dan akhlak itu, agama dan etika itu atau moral adalah aturan-aturan yang membatasi manusia dan membuat manusia harus tunduk kepadanya. بنابراین از نظر سارتر چیزی به نام قوانین حسن و قبح و خوب و بد وجود ندارد. خود فرد انسانی است که باید تصمیم بگیرد که چه چیزی را خوب و چه چیزی را بد تلقی کند و در این زمینه اسیر نگرش افراد دیگر نباشد. Sartre juga meyakini bahwa tidak ada yang namanya baik dan buruk itu. Baik dan buruk itu yang menentukan manusia. Dia yang bisa membuat keputusan bahwa ini adalah hal yang baik atau yang buruk. بنابراین او در آثار خودش تلاش می کند از این آزادی دفاع کند. برخی به او اشکال کرده اند که آیا این آزادی مطلق مستلزم آنارشیسم و نفی حکومت و دولت است؟ Ada sebagian Sartre dalam karya-karyanya membela pandangan kebebasan yang disampaikannya ini, dan tentunya pandangan ini tidak lepas dari kritik. Sebagian pengkritik mengatakan, bukankah kebebasan
dirumuskan dan didefinisikan oleh SART ini akan melahirkan anarkisme. او در پاسخ میگوید خیر، زیرا میان دو رفتار فرق وجود دارد. یکی رفتار کسی که خودش تصمیم میگیرد با آزادی خودش قوانین اجتماعی را رعایت کند و رفتار فردی که قوانین اجتماعی را از آن جهت رعایت می کند که اگر رعایت نکند دچار جریمه و تهدید خواهد شد از سوی دولت. Dalam menjawab apakah kebebasannya yang merupakan pendapatnya saat ini tidak menimbulkan anarkisme, dia menjawab bahwasanya tidak, karena ada perbedaan antara dua hal ini. Pertama, antara dua hal yang pertama adalah orang yang berbuat sesuatu karena kebebasannya itu berbeda dengan orang yang melakukan sesuatu karena ada aturan yang membatasinya, sehingga ketika hubungannya dengan aturan, saat dia melakukan sesuatu yang bertentangan dengan aturan itu, dia harus menghadapi konsekuensi berupa hukuman yang mungkin akan didapatkannya. برای مثال اگر من بخواهم رانندگی کنم ممکن است با چراغ قرمز مواجه شوم. حال اگر خودم اندیشیدم که گذر کردن از چراغ قرمز باعث محدود کردن آزادی دیگران می شود و دیگر افراد انسانی هم همچون من آزاد هستم، پس نباید به آنها آزادیشان را از دست آنها بگیرم، بنابراین پشت چراغ قرمز می ایستم. اما برخی دیگر میگویند نه، ما باید به خواسته های خودمان برسیم و چون ما عجله داریم باید از چراغ قرمز عبور کنیم. اما همین که می آید عبور کند، وقتی با مأمور راهنمایی رانندگی مواجه می شود که قصد دارد او را جریمه کند، بنابراین او نیز پشت چراغ قرمز می ایستد. بنابراین هم من هم او هر دو پشت چراغ قرمز ایستاده ایم، اما نحوه عمل من با نحوه عمل او فرق دارد. من با تصمیم خودم پشت چراغ قرمز ایستادم و او با اجبار مأمور راهنمایی و رانندگی. Sebagai contoh misalnya, ketika seseorang mengendarai mobil, dia menyetir kendaraan atau mengendalikan kendaraan, ketika sampai di persimpangan dan lampu merah menyala, jika orang ini adalah orang yang memiliki kebebasan, dia sadar akan kebebasan dirinya, dia bisa saja melanggar, menerabas lampu merah dan tetap berjalan, dan dia juga bisa untuk berhenti saat lampu merah. Ketika dia berpikir pada dirinya, kalau saya menerjang lampu merah, maka tentunya saya akan membatasi kebebasan orang yang akan melewati tempat ini saat lampu hijau. Maka akan terjadi kekacauan. Untuk menghindarkan kekacauan, saya dengan kesadaran penuh saya berhenti di belakang lampu merah. Ini tentunya berbeda dengan kondisi orang yang dia bisa saja melakukan menerjang lampu merah karena dia sedang tergesa-gesa. Akan tetapi dia melihat kalau dia melewati lampu merah, maka di depan dia akan diberhentikan oleh polisi yang akan memberikan tindakan langsung, menilang dia di tempat itu, sehingga dia karena khawatir akan mendapatkan hukuman seperti itu, dia juga berhenti di belakang lampu merah.
antara saya yang berhenti karena kesadaran saya supaya bisa memberikan kebebasan kepada orang lain dengan orang yang berhenti di belakang lampu merah atas dasar karena dia takut kalau seandainya dia menerjang lampu merah akan ditilang oleh polisi, kita sama-sama berhenti di belakang lampu merah. Tetapi tujuan dan niat kita dan motif kita berhenti berbeda. نکته دیگری که سارت افکار فیلسوفان قبلی را رد می‌کرد این بود که فیلسوفان و متفکران پیشین به بررسی موضوعات ذهنی می پرداختند و کمتر به مسائل انسانهای جهان خارج توجه می کردند. انسانهای جهان خارج مشکلاتی دارند، مسائلی دارند که متفکران باید به آن بپردازند. برای مثال امید به آینده، ترس از مرگ، سؤال از هویت، اینها مسائل انسانی است و کمتر در آثار فیلسوفان wujud darat. Masalah lain yang dikritik oleh Sartre atas pemikiran para filosof terdahulu adalah berhubungan dengan masalah tema-tema yang bersifat konseptual. Sartre meyakini bahwasanya para filosof terdahulu lebih banyak berbicara tentang konsep. Mereka kurang melihat, kurang melirik, kurang memiliki perhatian kepada masalah-masalah manusia yang ada di alam ini, di dunia ini, yang manusia-manusia ini memiliki berbagai macam masalah, dirundung oleh berbagai macam masalah. Masalah yang ada pada manusia adalah bahwa manusia itu perlu untuk memiliki rasa optimisme tentang masa depan. Manusia itu kadang merasa takut akan apa yang belum terjadi, atau mungkin manusia itu kadang bertanya-tanya tentang identitas dirinya. Hal-hal semacam inilah yang mestinya mendapatkan perhatian dari para pemikir. او در آثار خودش به مشکلات انسانها می‌پرداخت و مسائل آنها را بررسی می‌کرد. همچنین در زندگی روزمره خودش با شرکت در تجمعات افراد مختلف از آنها حمایت می‌کرد. برای مثال وقتی شهروندان و مهاجران الجزایری در شهر پاریس علیه دولت راهپیمایی کردند و پلیس بخشی از آنها را به قتل رساند، ژان پل سارتر به حمایت از این مردم الجزایری پرداخت و دولت را انتقاد کرد. همچنین وقتی شاه ایران جوانان انقلابی ایرانی را می‌کشت، در خیابانها زندانی می‌کرد، ژان پل سارتر با نگارش نامه‌ای از شاه خواست که جوانان را اذیت نکند، آزار نرساند، حبس نکند. همچنین وقتی میدید کشورهای متعددی به دولت غاصب اسرائیل حمله کردند و اسرائیل به تنهایی در مقابل آنها از خود دفاع می کند، به حمایت از رژیم اشغالگر قدس پرداخت و از کشورهای عربی انتقاد کرد. این افعال آقای سارتر در راستای این قرار می گرفت که متفکر باید به مسائل سیاسی اجتماعی خود بپردازد. Di dalam karya-karyanya Sartre banyak sekali membahas tentang masalah problematika yang dihadapi oleh umat manusia.
Dalam kehidupan kesehariannya, Jean Paul Sartre juga seringkali terlibat dan ikut bergabung dengan kelompok-kelompok yang bermacam-macam. Sebagai contoh misalnya ketika terjadi demonstrasi di Prancis yang dilakukan oleh orang-orang Aljazair yang menuntut kebebasan, di situ terjadi tindakan represif yang dilakukan oleh polisi Prancis terhadap para pendemo, sehingga sebagian orang yang melakukan demonstrasi itu menjadi korban dan tewas dalam peristiwa itu. Sartre menanggapi peristiwa ini menunjukkan kritik yang tajam kepada pemerintah Prancis dan tindakan represif yang dilakukan, serta menyatakan dukungannya kepada para pendemo orang-orang Aljazair itu. Atau ketika terjadi demonstrasi besar-besaran kelompok revolusioner di Iran, Shah Pahlavi memerintahkan orang-orangnya untuk melakukan tindakan penumpasan kepada para pemuda revolusioner itu, sehingga banyak sekali pemuda-pemuda Iran yang terbunuh. Saat itu Sartre menyampaikan kritiknya kepada pemerintah Iran, pada rezim Iran, dan meminta Shah untuk tidak melakukan tindakan-tindakan semacam itu terhadap para pendemo. Kemudian ketika terjadi serangan negara-negara Arab kepada Israel, dan Sartre saat itu melihat bahwa Israel sendirian dikeroyok oleh negara-negara Arab, dia tampil sebagai pembela Israel dan mengecam tindakan yang dilakukan oleh negara-negara Arab yang mengeroyok Israel. Nah, apa yang dilakukan oleh Sartre ini kita melihatnya sebagai upaya dia untuk menunjukkan bahwa seorang pemikir itu mesti juga melakukan tindakan-tindakan yang nyata dan terlibat serta peka terhadap permasalahan politik dan permasalahan sosial yang ada di sekitarnya. سارتر با اینکه میتوانست به عنوان یک فیلسوف سرشناس وارد دانشگاه پاریس شود، اما هیچگاه به کار آکادمیک و دانشگاهی نپرداخت و تلاش کرد با توده مردم و عموم مردم ارتباط برقرار کند. حتی او محل رفت آمد خود را یک قهوه خانه در شهر پاریس قرار داد تا هر کس علاقه دارد با او هم سخن شود به این قهوه خانه مراجعه کند. به عبارت دیگر سارتر برای توده مردم اهمیت زیادی قائل بود. Walaupun dia punya kesempatan dan peluang yang sangat bagus untuk bisa masuk ke kampus dan menjadi seorang filosof yang diperhitungkan di lingkungan kampus, tetapi dia menolak untuk terlibat di dalam kegiatan-kegiatan akademik resmi. Dia lebih cenderung untuk bergabung dengan berbagai lapisan masyarakat dan berhubungan langsung dengan mereka. Bahkan tempat yang dijadikan sebagai markas bagi dia untuk duduk dan bertemu dengan berbagai kalangan adalah sebuah coffee shop yang ada di Perancis. Seakan-akan dia mengumumkan kepada semua bahwa dia bisa ditemui dan bisa ditemui di tempat tersebut. مشابه همین رفتار را در آقای شریعتی مشاهده می‌کنیم. شریعتی پس از آنکه به ایران آمد و از تحصیلات تمام شده خود خواست استفاده کند، هرچند ابتدا به سراغ دانشگاه رفت، اما محل سخنان خودش را حسینیه ارشاد قرار داد. Mirip dengan itu adalah yang dilakukan oleh Dr. Ali Syariati sekembalinya beliau ke Iran. Ketika kembali ke Iran,
Syariati punya potensi dan peluang yang besar untuk terlibat dalam kegiatan akademik di perguruan-perguruan tinggi di Iran. Memang dia juga sempat untuk masuk ke lingkungan kampus dan sempat untuk mengajar di perguruan tinggi, tapi itu tidak berlangsung lama karena Syariati lebih menitik beratkan untuk bisa menyampaikan pemikirannya lewat media atau tempat dan forum yang bisa dihadiri oleh berbagai kalangan dan lapisan masyarakat. Karena itu Syariati memilih Husainiyah Irsyad yang merupakan tempat kumpulnya orang-orang yang orang-orang berbagai macam kalangan. Husainiyah Irsyad itu dijadikan oleh Syariati sebagai tempat atau forum untuk menyampaikan pemikiran-pemikirannya. در حسینیه ارشاد که نامی اسلامی برای مرکز اجتماع مسلمانان در ایران هست، اما در این حسینیه ویژگی هایی وجود داشت که باعث جذب جوانان شد. یک، اینکه این حسینیه شخصیت هایی می آمدند که موضوعات جدید اسلامی را بیان می کردند. دو، اینکه در این حسینیه در کنار کاشیکاری و پرچم و شعارهای اسلامی بر در و دیوار صندلی‌هایی برای گوش دادن به سخنران قرار داده شده بود که در آن روزگار پدیده جدیدی محسوب میشد. و اینکه این حسینیه در مناسبت‌های مذهبی سخنرانی‌ها را برگزار می‌کرد، مانند ولادت پیامبر اسلام. و اینکه آقای شریعتی برخلاف بسیاری از واعظان دینی کت و شلوار داشت و حتی کروات میزد و علاوه بر اینها محاسن خود را اصلاح کرده بود. با این حال از آیات و روایات سخن می گفت و این سبک و سیاق برای جوانان ایران آن روزگار جذاب بود. Husainiyah Irsyad adalah sebuah tempat yang kalau kita melihat dari nama Husainiyah dan kemudian Irsyad adalah sebuah tempat agamis, tempat pusat kegiatan agama. Dibandingkan dengan tempat-tempat yang lain, Husainiyah Irsyad memiliki memiliki sejumlah kelebihan. Yang pertama adalah bahwa di Husainiyah Irsyad ini materi-materi yang disampaikan adalah materi-materi yang baru berkenaan dengan Islam, tema-tema yang baru yang jarang orang mendengarnya. Yang kedua adalah di Husainiyah ini, walaupun di samping kita melihat Husainiyah ini ornamen-ornamennya adalah ornamen-ornamen keislaman, dengan mungkin juga dekorasinya adalah dekorasi yang menunjukkan nuansa keagamaan yang kental, tetapi di situ dibahas pembahasan-pembahasan yang tidak hanya berhubungan dengan Islam tapi berhubungan dengan masalah-masalah kekinian. Yang menarik lagi adalah di Husainiyah Irsyad ini biasanya diselenggarakan pertemuan-pertemuan dengan momen-momen keagamaan seperti kelahiran maksum atau wafatnya maksum dan hal-hal yang berhubungan dengan momen-momen keagamaan. Dan di sini yang menarik adalah ketika biasanya pada momen-momen seperti itu para penceramah yang duduk di mimbar dan menyampaikan ceramahnya umumnya adalah orang yang berpakaian ulama, Dr. Syariati tampil di situ dengan penampilan yang berbeda. Dia tidak menggunakan pakaian ulama tapi menggunakan setelan jas. Bukan hanya itu, bahkan dia mengenakan dasi, yang mana penggunaan dasi itu dinilai sebagai sesuatu yang kebarat-baratan. Yang ketiga, lebih dari itu, Dr. Syariati berbeda dengan para ulama yang memelihara jambang. Syariati justru tampil dengan jambang dan kumis yang
yang dicukur. Dan ini untuk masa itu, bagi pemuda-pemuda Iran di masa itu adalah sesuatu hal yang menarik. همانطوری که ابتدای جلسه عرض کردم بنده ساعت 11 یعنی همین الان یک جلسه با مدیر رئیس دانشگاه دارم که این دیگه دست من نبود و بنا بود خدمتشون باشم. اگر اجازه بدهید ادامه بحث رو در جلسه بعد دنبال بکنیم. انشاءالله موفق و مؤید باشید. التماس دعا. خداحافظ. Bagaimana yang tadi saya sampaikan di awal pertemuan, jam 11 waktu Teheran ini saya ada pertemuan dengan pejabat kampus. Karena itu saya harus meninggalkan ruangan ini dan insya Allah kelanjutan pembahasan ini akan kita uraikan dan kita kupas pada pertemuan yang akan datang. Syukran Ustaz. Tadi gimana Ustaz Hafid? Harus ada deposit ya, deposit atau apa? Ustaz? Deposit apa ini? Kalau bawa keluarga. Kalau bawa keluarga itu. Oh, sewa rumah. Deposit atau untuk kebutuhan kita sendiri?